Wel, dyma ni, y gorau o'r heffrod wedi cynhedlu gan darw Glas Brydeinig, Richard Tudor, o ran erfil gen i fan hyn. Ac dwi'n mynd gwybod am Richard. Mae'n dywaniad pwysig, Richard, sy'n rhwng y ddwy effen y diwedd. Well, yn ôl be wela i, dau, mae'na gant a hanner o cilos rhwngth yn nhw. O, se fyd? Oes, mae'r heffer las yn cyffwrdd â 700, a mae'r heffer ddi yn 500 a hanner. Wel, yn y gystadleuaeth cyntaf o'r rhai glas yma, o'n i'm yn gallu dweithio chi o ble oedd yr enyllydd, ond dyma fe nawr yn erbyn yr heffer las. O wlad yr haf mae e'n dod. Mae e'n hen gystadleuaeth, mae chwarae teg iddo. O, dwi'n lwcor heffer las, ond dydy hwnna'n tynnu llygad dwe. Yna fo, a gofi bod hi'n iawn o dan y llaw fyd. A tequila yn erbyn Tedwina, sgynnwch chi Toma, da i'r gwirio fel. Dyna nhw'n mynd i, a maen nhw'n mynd i eith afon yn cael ei wneud. Ydy. O, godd a... Ond dyn ni'n gallu... Mae'r heffer las yn sefyll yn wych, dydy. Wel, mae hwnna'n bictiwr o heffer yr un las. Mae'r cwetau, a mae'r hanfodion na i gyd yfyd yn dyn nhw'n... Ni'n ni bod lliw da ni. Ond a fe... Falle fydde bwtsiwr yn mynd am yr un ddi nawr, mae'n llai o faint yn dydi, mae'n nhw'n lycwr beth. Fach llai o faint. Ond yn diddorol iawn beth ysid eitho, achos mae'r lliw, mae'r un lliw yn drawiadol, dydi o, mae'n debyg. Hon falle aros eto i'r beirniad, a mae'r munudau yma'n dynged fennol i beirniad yn dywedd. A pan fydd yr anifel yn symud, mae'r cig i gyd yn mynd gwasgu i gilydd. Ac i chi fel perchenog neu sy'n handlo'r anifel, mae'n deimlad digon anifyr, dydy, pan maen nhw'n symud o symud. O, di, ac os dim y llan nhw'n neud yn bwytio ddim, mae'r anifel jyst yn an yn ymwneddgar. Fe wedi cael digon ar sefyll, ynddy, mae'r gole, mae'r anifel yw e wedi'r cyfan, ynddy. Lly mae'ch arian chi, dau? Ar yr un las, swn i'n meddwl. Ond barn personol, mae da mae mor dda. Den. Dydych chi... Den, mae'n splitting hairs fel mae'r ffais yn dweud. Dydych chi'n ei gael trot yn ei te. Ddim yn ario ni'n mynd. Da li gael. Ia, dwi... Gen i weld. Mae miau am y ddi fod yn... Ia. Gwn i hanner o'n i o te. Mae'n i ddi'n edrych yn neis fyna wan i mi. Mae'na tymder corff da i'r ddi hefyd. Ia! O, mae e'n un neis, mae'n dweud. O, cofio, mae'r un ddi yn un bertwyd. Na hi. Wel, cystadleuaeth wych, mae'n efo'r gwerthau glas. Ac... A heffer las wedi ennill? Mae wedi ennill, a mae... Ti'n bod mae'n frenhines, yn dwi. Ti'n bod pan ddaw i fyny'r bencampwriaeth fory, fydd y lliw ddim yn cyfri gymaint. Na, ond, na. Ond mae o'n wahaniaeth, dydw i. Dydw i ddim wedi gorffen eto. Mae e'n dod â'r heffer oedd yn ail i'r un las. I gael yr East Bencampwr. Fel East Bencampwr, yfe. A dyma hi, o. Ac o'r sirfynwy mae'r un las, Bert yn dod o'r fenni. Mae'r un ddi yma fan hyn, pwy sy'n arwedd o'n agwedd? Ether elfed ydi o'n yna ac i? Na, dwi'n meddwl. Ond o'r fenni mae'r un las yn dod, a dyma ni nawr yn dewis cilwobr. Pryn o'r ddwy yma sy'n mynd i chalu. So ni yn meddwl mae'r un ddi oedd ma'n barod, falle eith ar wobr. Dwi'n lycwr ffordd mae'r beirian yma. Mae fe roi law allan. Ac yn eir yw sŵn ei geg. Mae'n edrych ar cymeriad ar y nifel, ynddi o. Ydy, mae o. Mae o. Tynwyr lluniau cael modd i fyw. Na. Dwi'n ddim yn rhedi law allan fel la. O, na'n effer. O, na'n effer nais, ynddi. Chydy bach mwy tin o gig na'r llall, swn i'n feddwl. So chydig mynd... iawn o wahaniaeth ydy. Chydig iawn, iawn, iawn. A chwarae teg, mae eisiau neu cyfiawnder. Mi dda wedi blino byn heno, mae'n siŵr. Y pencampwriaethau dda fe fori, fydd y ddau feirniad fori, cyd feirniad i fori. Ond ni,
fe sydd ar gair drethau heddi. Ac, wedi mynd ôl, mae'n edrych yn debyg, felly, na. Ie, yr hethau'r ddod fewn, oedd hi'n ail i'r hethau'r las yn ei dosbarth. Llongyfarchiadau mawr y ddwy.